Khe koijao. Amchaio chwng kaisa kuthumlaimani panda khlaikha, pandani bisingtwi oro 80 jon boyosko borok rokno ri kutung bakjakkha ebong 350 jon bwrwino khwtwng baknani bo program wngkha zonal ni bisingtwi. Tei oro blanket rokbo tongo. Symbolically chwng 10-15 jon borokno bakgrakha. Oroni chairman rok tongo, chini social activist rok tongo, borok baknai. Mul chini tinini uddesho wngkha Sikaribarini amchaini borok rok bai koklam salaitwi ebong o ri kutung rokbo baklaitwi. Oro forest department ni bhumika tongo. Norok nukha oro forest ni luajima baino moncho rok wngkha ebong uklogo banner nukha, ranger rok tongo, beat officer, forest guard, SDFO Khowai, subdivisional forest officer Susmita Boro tongo, zonal chairman tongo, chini borom gwnang executive member Ananto Babu tongo, o amchaini Prasmit Debbarma chini social activist bobo tongo. Belai naithothok kaisa program wngkha ebong ahaiklaino chwng sara Asarambari o kuno na kuno somoi chwng Bon Bazar o thango, Asarambari thango, Nomonjoy thango, Tulasikok thango. Borok bai connect tongnani, borokni onek kok khwnao hai se. Phaikhe borok biyal tamo aborok sio. Application rok mankha hai se, aro swijak nugo borok tam dabi. O dabi rokbo tlangwi thangnai. Tlangwi Agartala thang montri office o achugwi, secretary bai achuknai, chief engineer bai achuknai, note rwnai, ani doptor ni, hwnkhe tei kaisa doptor, hwnkhe doptor ni montri rok chithi sio. Hai khlaino, omo hai khlaino public service ma khlainai. So Agartala achugwi simi wngya. Agartala ni phataro bo kok bai phaina nango. Belai belai hambai.